Сахабыт сиригэр саамай элбэх устудьуон ахсааннаах үрдүк үөрэх кыһатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет буолар. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу үөрэх киинигэр устудьуон үөрэхтэниитэ уонна уопсай тутула хайдах бара турарын билсиэхпит. Биһиги ыалдьыппыт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ректора Антон Николаевич Николаев. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Сырданнан. Антоний Николаевич, бу билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка устудьуоннар бары таһыттан үөрэнэ сылдьаллар дуу, эбэтэр очно үөрэнээччилэр бааллар дуу? Билигин басынан туран бүгүн студент күнэ үүннэ. Үөрэнэ сылдьар бу үрдүк уонна орто кыһаҕа үөрэнэ сылдьар студеннары, үлэлии сылдьар преподавателлэри, үлэһиттэри барыларын студент күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бу эфиринэн туһанан кэрэ аҥаарбын Татьянаны уонна туохпа Татьяналары барыларын бу Татьяна күнүн бүтүнэн эмиэ улаханнык эҕэрдэлиибин. Ата биһи университеппыт бары билэҕит былырыыҥҥыттан ыла бары дистанционно диэн үөрэнэ сылдьабыт. Ата былырыын бу муус устарга бу маннык кулун тутарга буоллаҕа дии хаҕаламмытыгар бары атын курса барыта бу маннык дистанционно барбыттара. Онтон балаҕан ыйыгар бу үөрэхпит сыла хаҕаламмытыгар бастакы курстарбытын ыйтан ордук били бэйэбит иһинээҕи контейнербытыгар били пароль явка диэбит курдук парольларын бэйэлэрин страницаларын ииннэрийэр электронный библиотека киллэрэр курдук үөрэтэ таарыйа бу алтынньыга дылы очно үөрэппиппит. Онтон буолааны бу алтынньы 12 күнүгэр мен бирикээс таһаарбытым барын дистанционно барабыт диэн тоҕо ситуация бытари ыараан киирэн барбыта. Онтон билигин бирикээспит олунньу алтыс күнүгэр дылы аны бу неделяҕа эмиэ ол бирикээһи уһатарым буолуо. Онтон ылан көрдөххө билигин студеннары бары дистанционно үөрэнэ сылдьаллар. Онтон эмиэ үчүгэйдээх даҕаны куһааннаах да диэххэ сөп. Биһиги син биир бу студеннарбытын бэйэбит эйгэбитигэр күүтэбит, корпустарбыт күүтэн олороллор студеннар эрэ буолбатах бу туох баар үлэлиир преподавателлэр ийэн бары олох ынырыктык аҕынныбыт диэххэ сөп. Ону бу ситуация, бу пандемия бүтэрин бары күүтэ сылдьабыт. Билигин бары дистанционно үөрэнээччилэр. Бары дистанционно үөрэнээччилэр. Оттон очнайга хаһан тахсыах курдук кутуй билигин ол туһунан туох бары буолду кэпсэтии. Биһи эмиэ бэйэбит испитигэр эмиэ штабтаахпыт бу коронавируһу кытта утары охсуһуу уонна бу үөрэхтэһэммитин качествотын уонна ханна үөрэтэбитий диэн көрөргөстөргө. Ону быһаарбыппытынан үс этабынан таһаарыахпыт диэн буолла. Билигин буоллаҕына бу медицинскэй направлениеҕа үрдүк курстарга специалитекка төрдүс биэс алтыс курстар бакалавриаппытыгар бүтэһик икки курс эми уон ординатордарбытын буоллаҕына вакцинацияны хаҕалыыбыт. Ону вакцинацияны бэйэҕит билэҕит, били бастакы этап кэнниттэн сүүрбэ күн буолуохтаах. Онтон иккис вакциналарбыттан күн өссө уонча күн буолар, ол аата ыллахха 31 күн буолар. Инньэ гынан билигин хаҥалаатахпына бу олунньу бүтэһигин диэки или муус устар бастакы күннэригэр эмиэ бу бастакы медик студеннарбыт тахсыахтара. Ол быыһыгар үлэһиттэрбитин эмиэ вакцинацияны хаҕалаатыбыт. Инньэ гынан били кинилэри үөрэтэр холобур студенна кэлэллэр үлэһиттэрбит вакцинация ылбатахтара или антителаах укулаанахын биир үлэлэргэ тахы буоллахтар да олиһин иккеннэн параллельно үлэни ыыта сылдьабыт. Иккис этабынан буоллаҕына инженернэй уонна естественнай направлениелары үрдүк курстарын аҕалыахпыт эмиэ вакцинациялаан или барыларын бирибиэккэлээн уонна бу медиктэр кыра курстарын Онтон үһүс этабынан естественный уонна техническэй направлениелар кыра курстар уонна бу гуманитарнайдар бака билигин ылыммытынан били выпускной курстар. То есть били бир выпускной квалификационный үлэлэрин дипломный үлэлэрин бээлэрин туохтарын наставниктарын руководителлэрин кытта көрөн истэн били үчүгэйдик били выпускнойларын курдук олону ситиһээри. Ото бу студеннар очно үөрэннэхтэрин баҕараллара аҕай буолуо. Онтон бу билигин кинилэр тастан үөрэх туһунан туох дии саныылларын туһунан көрүөххэйиҥ биһиги опроспутугар. Стационар үөрэх үчүгэй өрүттэрэ диэн киһи ханна да саабыкка дьиэтиттэн үөрэнэр. Уонна киһи кыбыстар кыһалҕата диэн суох. Сыда 5 мүнөт иннэ холкутук зумҥа холбодоҥҥун үөрэниэххин сөп. Холобура, эрдэ үөрэнэ барарбытыгар амсан туруоххун наада, суунуоххун, тарааныаххын, аһыаххын иннэ. Онтон дьэ үөрэнэр эргэ айанныаххын наада. Оннукка анарык элбэх бириэмэ барар. Билигин оттон уже турдун да тураат даҕаны үөрэнэҕин диэн курдук. Сессиян хабаргар чэпчэки, тоҕо диэтэххинэ дьиэҕэр уже үөрэммит атмосфераҕа быдан долгутуута суох буолар, ол иһин үчүгэйдик үчүгэйдик үөрүйэҥҥин элбэх бааллары ылыаххын сөп. Это саамай куһаҕан өрүттэрэ диэн бэйэҥ доҕотторгун, бииргэ үөрэнээччилэргин кытары сатаан кэпсэппэккин, алтыспаккын. Уонна киһи сүгүн дьиэтээҕи үлэтин кыайан толорбот эбэтэр вообще толорбот. Уонна тотихабы киһи өйө-санаата кыайан хайаабат сайдыбат, мотивация олох мөлтөх уонна. Миэхэ архитектор быһыытынан олус ыарахан. Тоҕо диэтэр миэхэ элбэх баай практическай занятиелар буоллар, ону биһи макет да оҥоробут, уруһуйдуубут, ону хартыынкаттан көрөн тураммын хатаан үрэҕин чувствуйдаабаккын өрүн өлөрбүт табыгаһа охтобулааччылар. Мин доҕотторбун бу биир сыл иһигэр олус аҕыйахта көрсүбүтүм. Онтон наһаа хомойобун уонна ахтабын. Мин очно үөрэххэ быдан ордоробун. Заочно үөрэххэ буоллаҕына олох общение тиийбэт, атын миэхэ тиийбэт. Миһин биир кимниин эрэ кытары кэпсэтиэхпин наада, оччоҕуна биирдэ астынабын, дуоһуйабын. Оскуоламмын заочнай программаны бүтэрэммин, билигин даҕаны заочнайга үөрэнэммин үөрэнэ албыппын, ол иһин очнай программа тахсарбын сүрэҕэлдьиим диэххэ сөп. Вот эти көрдүбүт дии, оҕолор иһин биир оттон нуччалыы таха социализацияҕа талаһаллар буоллаҕа дии. Оттон дистанционнай үөрэхпит син биир үчүгэй уонна куһаҕан өрүттээх буоллаҕа дии. Холобура, үөрэххэ туох уларыйыылары киллэрдэ? Отон ити билигин көрүүпүтүн ынырык үчүгэйдик актуальна эттилэр. Үчүгэй өрүтэ диэн били хаҥа технологияларга биһи үөрэннибит, били холобур бу пандемия кэлбэтэ буоллар бүтүннүккэ били маннык үөрэти көһөбүт диэн холобур преподавателлэр даҕаны студеннар даҕаны бэлэми хуокуллатылар. Окунан баран биһи университет бу үөрэтээһин эрэ буолбакка иитэн таһаарааһын эмиэ улахан биһи кыһабыт буолла дии. Инньэ гынан бу студеннар маны биһиэхэ кэлэннэр өй-санаа билиэр өттүнэн буолбакка өй-санаа киһи личность буолар буоларга ынырык улахан үлэни биһи эмиэ ыытабыт. Бат уонна били бэйэлэрэ үчүгэй баатык эттилэр. Бэйэлэрин табаарыстарын даҕаны көсүбэтэхтэрэ холобур ыраатта дииллэр. Онтон бу Усуйнистуба диэн хаамай киһи эдэр чаҕылхай сыллара буолла. Дии биһи кэлэннэр холобур кэлин өйдүүллэрэ ханыылларыгар холобур кини ханнык мероприятияларга сылдьыбыттара, хайдах доҕотторун кытта көстүбүттэрэ, хайдах бастакы тапталларын ылбыттара, бу студенны сылдьаннар барытын көрөр истэр буоллахтара. Барыта ханнык мин эмиэ эмиэ студент сылларбын эмиэ үчүгэй баата ханыыбын. Ол курдук университет оруола диэн үөрэхтээһин эрэ буолбатах, бу иитэн таһаараһыҥҥа эмиэ. Бу үчүгэй өрүтэ диэн бу хаҥа технологиялары баһылаатыбыт диэн тон хаамай тиийбэтэ диэн бу студеннар мүчү баатык эттилэр били практический лабораторный өттүгэр ходдахтыгынан киһи монитору көрөн олорон үөрэммэт холобур хайдахына мен холобур мониторга көрбүт киһи инженер буолан үөрэнэн таххан дальше бұл холобур компанияларга тиэн хайдах билиибин үчүгэй эппеккэ бараммын үллиэхпиний ол эмиэ куһаҕан үлэтэ буолар ол иһин була биһиэти бастакыннан били киһи доруобуйата диэн медиктарбытын таһаарабыт онтон естественно инженерный өттүбүтүн түргэнник таһаарахатыбыт ити өттүгэр үчүгэй үлэлээбит Потом бартын үшүөбэтик биһиэхэ кэсээтиит Антоний Николаевич биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаан ааспытыгар махтал. Бырааһынньыгынан эҕэрдэ. Махтал эһиэхэ эмиэ. Эһиэхэ устудьуон буолаа диэн буолардаах. Эһиэхэ эмиэ бырааһынньыккыт Устудьуон үөрэнэр эрэ кэмигэр буолбатах, ис санаатыгар барыта күнүк олоҕун тухары барыта устудьуон үөрэнэ сылдьар буоллаҕа дии. Махтал. Оттон үрдүк үөрэх кыһатын таһынан республикаҕа орто анал үөрэх арааһа элбэх, кинилэр куораттарынан эрэ буолбакка улуус кииннэригэр эмиэ бааллар. Бу үөрэх кыһалара билигин эмиэ таһыттан үлэлииллэр. Ол курдук аллараа Бэстээхтээҕи транспорт техникума күн бүгүн хайдах үлэлии турарын билсиэххэйин. Биһигини кытта сибээскэ тустаах техникум директорын иитэр-үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччы Галина Александровна Антонова тыан тахсар. Галина Александровна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ техникум билигин хайдах үлэлии турарын туһунан баһалыста кылгастык кэпсээн эрэ. Отон билигин дистанционно үөрэтэ сылдьар, ол иһин оҕолорбут үксүн дьиэлэриттэн үөрэнэллэр. Күн аайы пааралар ыытыллаллар, ол таһынан спортивнай уонна творческай кружоктар, секциялар буолаллар уонна араас хайысхаларынан иитэр, үөрэтэр тэрээһиннэр. Аха. Галина, бу эһиги техникумугар үөрэххэ практическай чааһа элбэх буолуохтаах дии. Ону таһыттан үөрэххэ хайдах тэрийэҕитий? Оттон орто үөрэх быһыытынан улахан болҕомто транспортнай техникумҥа практическай үлэҕэ ууруллар. Эппиккитин курдук, былырыын пандемиянан сибээстээн практика дистанционно ыытыллыбыта, преподавателлэрбит ыыппыттара. Ол таһынан тимир суол үөрэнэ сылдьар студеннарбыт акционернай компания «Железные дороги Якутии» объектарыгар үлэлээбиттэрэ. Оттон быйыл практическай чааспытын очно саҕалыахпыт диэн биһиги эрэнэбит. Оттон интернетинэн барар буоллаҕа дии үөрэх барыта билигин таһыттан үөрэх ити улуустарынан иин баар оҕолоргутугар интернет мөлтөх кыһалҕатын төһө көрсөллөрүй? Собственно, интернет билигин төһө күүстээҕий улуустарынан? Оттон оҕолорбут көрсөллөр аһа ыарахаттары, ол гынан баран биһиги үөрүүбүтүгэр наһаа элбэх оҕо буолбатах, син бары кэминэн үөрэнэ сылдьаллар. Олох техническэй өттүнэн сатамматах буоллахтарынан кинилэр индивидуальнай графикка көһөр бырааптаахтар. Аха, оттон билигин бу тастан үөрэх хаачыстыбаҕа төһө оҕустаный? Оттон охсор бөҕө буоллаҕа дии. Ол гынан баран биһиги былааммытын тутуһа сатыыбыт. Бу хаамай охсоро диэн бу практическай чааһыгар. Ону былырыыҥҥы былырыыҥҥы дааннайдарбытын көрдөхпүтүнэн чэ тэҥнээн көрдөххө практическай чааспыт кыратык намнаан турар. Аха, оттон очнайга хаһан көһүөх курдуккут иһэ холобура үрдүк үөрэхтэр ити кулун тутартан көһүөх курдуктар диэн эттилэр. Оттон орто анал үөрэххэ? Оттон барыта ити эпидемиологическай ситуацияны кытта улахан сибээстээх. Ол баран олунньу ыйтан биһиги истэн үрдүк курстары үөрэхтээһиҥҥэ таһаарыахпыт диэн эрэнэбит. Тоҕо диэтэргэ кинилэргэ бу практическай чаастара саҕаланар. Уонна график оҥорон олорбут уонна ковид утары мералары барытын тутуһаммыт оҕолорбутун үөрэтиэхпит диэн эрэнэн кэтэһэн күүтэн олоробут. Аха, оттон Галина Александровна бүгүн устудьуон күнэ, онон устудьуоннаргытын эҕэрдэлээн. Мин студеннарбытын барыларын эҕэрдэлиибин. Бүгүн буоллаҕына эһиэхэ анаан элбэх тэрээһин ааһыаҕа. Бары активнайдык кыттын диэн ыҥырабын уонна сотору кэмҥэ көрсүөхпүт диэн улахан-улахан эрэлбин тириэрдэбин. Махтал. Махтал. Оттон бүгүн устудьуон күнэ ол иһин биһиэхэ оттон студиябытыгар кэллилэр активист устудьуоннар бу буоллааны биһиэхэ Констанция Никифорова Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет төрдүс курсун студиона уонна Алексей Семенов эмиэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет төрдүс курсун студиона үтүө сардан онон бырааһынньыгынан эҕэрдэ! Кытта бүгүҥҥү күн буруйдаахтара диэн эһиги буолар буоллаххытчы. Оттон устудьуон кэмнэрэ киһи саамай умнуллубат кэмнэрэ буоллаҕа дии олоҕор дии. Билиҥҥи устудьуон күнэ хайдах саҕаланарый? Биллэн турар, устудьуоннуур кэмнэр биһиэхэ саамай сырдык, саамай өйдөнөн хаалар кэммит буолар. Уонна билиҥҥи устудьуон кэмэ оттон дистанционнай үөрэх буолан, харсыардаттан утуйан тураат үөрэнэр булахбытчы. Уонна орохтор оронноругар да сытан үөрэнэллэрэ буолуо, аһыыларын үөрэнэллэрэ буолуо. Оннук курдук, холобур, биһиэхэ паараларбыт киэһээҥи дылы буолаллар. Оннаттан ол быһыгар өссө тэрээһин тэрийэн, эмиэ дистанционно оннук сылдьабыт. Барыта Zoom нөҥүө. Барыта Zoom нөҥүө. Ото бу холобура туох тастан Zoom нөҥүө тэрээһиннэр буолаллар. Дии гынан баран кинилэр уруккутун курдук бу илэ бары мустан сылдьаргытынааҕар уратылааҕа буолуо дии. Аха, онон этэн, этэн көрдөххүнэ, по Zoom ыытар ыҥырык уратылаах диэхпин баарын, тоҕо диэтэхин киһи билигин мероприятие тэрийэргэ киһи кыһаллар, сүүрэр, көтөр, үҥкүүлүүр, дьарыктанар. Чахчы Констанция эппитин курдук студенты сылларын саамай умнуллубат күннэрэ ааһаллар диэбит курдук. Онтон бу барыта через интернет нөҥүө ыытарга биһиэхэ олуһун диэн уустук. Тоҕо диэтэххинэ иһин биир хас биирдии киһини маннык интернет өртүнэн тардар ыарахан оҕустаах. Ол, ол эрэн буолбакка биһиги бу организация ПОПОСУФу туох, туох баар кыалларбытынан барытынан кинилэргэ анаан устудьуоннарбытыгар мероприятие оҥоро сатыыбыт. Кинилэр бу күннэрэ таах боросойдук, дьиэлэригэр сыппакка эрэ, маннык таах ыппаккалар эрэ биһиги мероприятиеларбытыгар маннык кытталларын баҕаран туран биһи эмиэ кыһаллан үлэлии сатыыбыт диэбит курдук. Оттон эһиги үөрэҕи таһынан тус бэйэҕит тугунан дьарыктанаҕыт иллэҥ кэмҥитигэр? Дьарыктааххыт буолуо дии. Хас биирдии устудьуон дьарыктаах курдук. Биһиги буллаҕыныттан бу үөрэхпит таһынан профсоюзная организацияҕа ППОСка сылдьабыт. Бэйэм буллаҕына эттэхпинэ мин комиссия по культурно-массовой работе точка кипения председателябын. Онтон Антон мин буоллаҕына комиссия по имиджевой и корпоративной политике ИМКО диэн председателэ буолабын. Аха, ол иһин буллаҕына үөрэхпит таһынан бириэмэбитин барытын биһиги үлэбит оҕолорбут маннык сайдалларыгар игин аныыбыт. Туох баар устудьуон оҕолоругар биһиги устудьуоннуур сыллара бу чахчыта эттэххэ умнуллубат күннэр ааһалларын туһугар биһигилэргэ анаан кыһаллан туран мероприятие тэрийэбит, кинилэргэ анаан чахчы хаҥа доҕордор хаҥа доҕоттордуун билсэллэригэр анаан биһиги мероприятие тэрийэбит. Потом бу холобура бүгүн устудьуон күнүн оттон эһиги хайдах тэрийэҕитий? Вот, бүгүн устудьуон күнэ, онтон биһиги буоллаҕына эмиэ туох баар түгэнэн туһанан өссө бу туох баар табаарыстарбын, доҕотторбун, устудьуоннары бу үөрүүл уоннаттан Татьяналары бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгын тиийсин эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан бүгүҥҥү күммүт биһиэнэ буоллаҕына хараһа сырдыт эмиэ үлэ эмиэ интернет нөҥүө туох баар устудьуоннарбытын розыгрыш бөҕө ыытабыт, кинилэргэ анаан эҕэрдэлиибит, Араас акциялары тэрээһиннэри ыытабыт. ыытабыт. Уонна буллаҕына оттон эбиэт кэннэ буллаҕына ити ректорбытын кытта көрсүһүү буолар эмиэ Zoom нөҥүө. Уонна буллаҕына концерт. Концерт. Концерт хайдах тэрээһин буоларый? Ба, эмиэ шабайдык Zoom өттүнэн эрдэттэн. Туох баар буоларый иһигэр? Үҥкүү, ырыа. Үҥкүү да. Үҥкүү. Холобура чоҕуна эһиги бу Zoom нөҥүө дистанционно олорор оҕолору үҥкүүлэтэҕит. Оннук курдук. Оннук курдук, аха. Оннуттан бэйэбит эмиэ оҕолорго дьон устудьуоннар ужаттан осенен элбэх киһи уже билигин концерт, үҥкүү бити диэни көрбөтөөр ааппыта буолуоттан хотя бы биһиги кинилэргэ бу интернет да көрөр интернет нөҥүө көрөллөрүгэр эмиэ төҥкүүлээн кинилэри кыратык үөрдэ хатыыбыт диэбит. Сэргэхситэр буоллахха. Сэргэхситэбит. Ото холобура те бастакы курстарга киирээччилэргэ то день первокурсника диэн наар буолааччы диэн. Ото быйыл оннук хайдах эмиэ Zoom нөҥүө ааста да День барта? первокурсника ха эмиэ барта Zoom нөҥүө ааспыта, барта тэрээһиннэр посещение первокурсники эмиэ барта Zoom нөҥүө ааспыта. Оттон быйыл булаҕына Zoom нөҥүө диэн бастакытын ыытар булахпыт дии, ол иһин ыарырҕаппыппыт. Но мин ханаабар үчүгэйдик ааспыта быһылаах. Вот. Билиҥҥи студент бастыгы осеннен бу бастыгы курсарга олуһун диэн маннык ыараханнаах бастыгы курс диэн дьигинэ олох хаҥа биссиилэр, көссүүлэр, общага, КТФ игин диэби курдуктар буолла. Дибатта онну оттон бу биһиги оттон оннук буолбатаҕын маннык случай буолан хаалбытын интен биһиги кинилэргэ анаан эмиэ игин араас мероприятиены, осеннен студгордогу эмиэ бартын видео оҕустан кинилэргэ көрдөрө хатыыбыт маннык этэ, оннук этэ диэби курдуктан хотя бы телефон өҥөттөн тириэртибит диэн маннык эрэллээхпит диэбит курдук. Ото холобура Zoom үөрэхтээһин өҥө арай туора маннык үчүгэй күллээх түгэннэр буолбуттар буолаарай? Zoom нөҥү. Оттон күлүүлээх буолбакка, биһиэхэ булаана холобур экзамеммытын туттарабыт дии. Уонна буллаҕына бэйэбит группабытынан учууталларга буллаҕына А4-га хуруйабыт. Маннык спасибо, потому что биһиги билэр буллахпыт төһө ыараханын учууталга эмиэ хаҥа киирэн иһэр. Уонна буллаҕына А4-га хуруйан маннык көрдөрөөччүбүт. Бары группаны. Утуйатар, например, буолан оттон маннык хороҕор эмиэ маннык туох баар буолан хаалар буолааччы. Например, үөрэххэ үөрэнэн олороҕун оттон ким эрэ утуйатар оны зугун араарбатан араарбакка хаалбыт буолар. Араар араар зугун ким эрэ аһыы олорор буолар игин. Алхас камераны холбоон кэбиһэрин. Оннуттан билигин били дистанционный оҕосо атын игин хиргэ хаджар буоллаххына, например, Мин буолан бу бүтэһик сессиябын Сочига сылдьан хаппытым. Онно впервые же түүн 5 чааска тураммын экзаменнаабытым, например, ыныраа сылдьан, ол иһин эмиэ эмиэ даҕаны ити маннык ханаан көрдөххөнө хаһан да буолбатах түгэммин түүн 5-ке туран экзаменныам эрэ туох да дии санаабатах Быйыл буолуом диye. Быйыл элбэх баҕайы студент инник түгэнин туһанан араас дойдуларга көттө. Мин эмиэ холобур бэйэм көппөтөҕүм. Но уллаҕына санитарынан үлэлээбитим балыһаҕа. Онно эмиэ санитардыы сылдьан экзаменныбын иһин диэбит курдук. Дистанционно буолан ханнык баҕар, оттон Россия да аан дойду ханнык баҕар омуктан тахсар. Оттон киһи устудьуоннуу сылдьан элбэх киһи сүрэҕин аҥарын, олоҕун аргыһын көрсүбүтэ буолуо диye. Оттон билигин дистанционно билсиһиилэр диэн бараллар да чоҕуна. Оттон дистанционно билсиһиилэр диэн Ото бу дьэ хаҥа үөрэхпит онлайн хаҕылынна оттон Пока оттон маннык буолбатын баҕарабыт биһи, конечно. Оттон арай а вдруг оннук буолан хаалан онлайн оттон көссүүлэр туохтар оттон оннук хатаммат ата дьикти баҕайы кыраналарын тэрийэр. Мин аатым ким эрэ игин диэбит курдук. Оннук оттон хоох оннук табыллыбат. Оннук киһи тапталын көрсүөн Киһи тапталын көрсөн маннык хирей-хирейге билсэн көрсөн көрсөн. Оннук онон очно тахсыахха наада буоллаҕа. Очно олох түргэн оҕусук тахсыахха наада диэбит курдук. Хэ, бутун эһи эппиккит баарым бу бүгүн устудьуон күнүгэр диэн анаан отун экран нөҥүө үҥкүүлэтэҕит дии. Ато биһи отон эмиэ бу бырааһынньыгынан сибээстээн бүгүн көрөөччүлэрбитин эмиэ хадаар гынан үҥкүүлэппэппит да. Оттон үҥкүүлээн буоллаа. Чэр үҥкүүлүөхкэ, аха чэ эһиги хамсаныылары көрдөрөҕүт, оттон биһиги уонна экран нөҥүө көрөөччүлэр эһиитин көрө-көрөбүт, эһиитин кытары тэҥҥэ хамсанан көрүөхпүт. Сможешь ты от всех дверей ключ найти и обрести друзей. И, конечно, все преграды обойти энергией своей. Найти сможешь с нами жизнь дорогу, пройти через все и понемногу. Ступай, наши двери всем открыты, тоска, печаль забыты. ППО, ты со мной. Тоттон устудьуоннар күннэринэн өссө биир дэһигини эҕэрдэлиибит. Аха. Оннуттан бу бырааһынньыгы дистанционно үчүгэйдик ыытаргытыгар баҕарабыт. Эдэр хаас устудьуоннар барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Эдэр хаасгытын туттун мэмэҥҥитин мүччү тутума онтон күндү күөх экран көрөөччүлэргэр эһиэхэ баҕарабыт туох баар үчүгэйи Татьяна күнүнэн аныскыйа көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.